Station dulu because hati-hati di pintu akan ditutup. Stasiun Klender, next station Klender. Sampai kita tiba di stasiun Klender, seluruh turun periksa kembali tiga serta barang bawaan dan memastikan tidak tertinggal di dalam rangkaian kereta. Hati-hati melangkah, perhatikan celah dengan kereta utamakan keselamatan diri Anda. Stasiun Klender, sudah dibuka pintu sisi kiri dari arah lajunya kereta. Dan pintu akan dibuka. Jalan 2.